अरे भाई जेल खाने का पैसा नहीं अभी, अगले महीने आता है ना पेमेंट, तो मैं देता हूँ आपको, पक्का पक्का। No, but क्या सन कौन है? Hello, good morning. Good morning ya. Cari kaham, tamu khalai. Pare khada porro. Ale no gana rogo suarong lai box tam lai tong hang ke ba. Be ya. Mar cha hada. Mar cha hada nibes. Tamla tam sticker ro la. Oi video khorang da khana. Nibes. Tamui ro thong sa. कमेंट करो जल्दी से कमेंट करो वीडियो खरंग दखना काम के तामन नोंखे स्टिकार मांग रहो नो चलर माने प्रतिनिका अच्छा तांगी सियासा तामन नों गान्तेरगो हाबिनाय जादोबा जिंदलनो शेयर खायरला किसे तुमा स्टिकार रहो नुन बा एक्चुअली निवेश आं वीडियोस नमनानै हिमान दो abo ang content kaham ke maya ni bagai ang videos namgana ke ang videos namna pan se amo ko video ese edit khana ringa ta ke moni bagai ang long video rina pan se di mangla comment ke de amo borok pai ke ang amno sana hin tongta actually chini te projero just jaga phano tongri safety man jaga to krika ba saka rok jana se chin borok yak rok task khlai jago ke ba ar jaga belai no tuma sanai job joliyo chin borok jesa jaga phano se safety krika te projero ke baksan ke ba chin te projero
wansarok bai no tongoi manjago hingke aboni loge loge hingke to wansa bai no baksa borok tongoi sagoi manjakbai o hingke baksa chini tipajak rok khe tongna se tabuk tamsanai ribas kok borok lamsugo nunglai ano tini no puila wngkhana ani LB o phaimani like khai rede tei new hingke ba subscribe khai rede chajak tongkhe ba ano bo support khlai dita norok ni chubachu swnango ang je manchak ano bo support khai dita ribas mairok chakada boro jaga ni kisa sagade comment khai bede comment watching 3 jona ang tongo actually ang late ang tabuk kaisa kok no sauno chini sikla salai sal baksa hinai rok no ang jotono ani aro jagatoi ang jotono kok kwcharo chong unique tongna nangnai thansa tongna nangnai chini jesa jaga phano club phano jesa phano chong khlaina nangnai chongni unity chong tui sam khlaina nangnai chini amono chong kwrak khana nangkhe chong kaham jaga no chong thana nangkhe chong uansugui bagui chong sam khlaina nangnai chong para abrok chong khlaima khe chanai abo chini bagui safety wngnai hingkhe chong actually tabuk je video viral wng tongmani ajang tamsanai bisrang bodo site bisrang bodo no himma hai abo aguli bai bisrang bodo bini nog lama thangman jaga bus gari o kaisa tiprajak bo sakni hinjaka hino hingkhe aboni bagui no ang belai khe jolijak comment khai bede comment and share bo khlai de chajak tongkhe ba ayani yango net da slow khlai comment khai bede toma comment rok khai biya norok nai simi tongo ano khe kebo bo support khlainai kwrai comment khai bede 3 jona watching tongo kisa comment bo khai de tei like rok khai de comment subscribe bo khai rede chajak tongkhe ba tei share bo khlai rede norok ni ang chubachu nango comment khai bede dolok
अच्छा nibas narong tabuk abo subscribe bisungka je tonga comment khaibai de tuma comment bo khaibi ya naro ini Flipkart gamdo molis dan utara nahi tuh